Che we q'ij oxlajuj ajmaq lajuj kej 20 de marzo 2022 kujunumataj b'a' ri q'ij ruk' ri chaq'ab', kel kub'ij xa junam ri upam q'ij ruk' ri chaq'ab'il. Pa ri kaxlan tzij equinoccio de primavera. Pa ri nima'q taq kitinamit ri qati't qamam kaq'alajinik chi' kaq'ax ri uka'yib'al ri loq'alaj q'ij chi upam. Xuquje' pa taq ri qatinamit k'o wa ri qawinaq ukojom retal jawi' kaq'ax wi ri uka'yib'al ri q'ij pa ri rachoch, chuwach taq ri siwan, ri juyub'. Pa we q'ij k'ut ri qanan qatat kkiya ri maltyoxib'al rech umajib'al jun k'ak' q'ij, jun k'ak' q'ij saq. Pacha xutzijob'ej ri tataj q'ij Jorge Miguel Tzul. Aj rutzil wachalaq che we jun loq'alaj q'ij kamik xa k'u lo tajin kqana'taj jub'iq ri jun nim rilik nim uta'ik we jun ub'antajik ri chwe'q kab'ij oxij pa we jun juwinaq q'ij juwinaq jun q'ij Petnaq chiqawach ri jun je'lalaj chuq'ab'il ri ruk'am lo ri loq'alaj q'ij chiqawach pa le loq'alaj k'aslemal rumal che chanim kajunamataj che taq we q'ij ri' ten kqab'ij kajunamataj ri upam ri q'ij ruk' ri upam le chaq'ab'il rumal k'o wene k'o jun riqoj ib' ruk' le loq'alaj q'ij ruk' le qati't ik' rumal che xaq junam. Kichuq'ab'il junam kib'antajik kejunamatajik rech k'ut k'ulo waral kqana'taj pan jub'iq' kqil pan jub'iq' ri iwir kab'ajir ri qati't qamam ri xkil rupam ri q'ij xkil rupam ri kaj y chu wa taq q'ij ri' are taq keya'tajik we jun ub'antajik ri loq'alaj q'ij ri kasutin naj chi rij ri loq'alaj qanan ulew rumal k'ulo chi xaq junam kiq'ij xaq junam kejunamatajik rech k'ut k'ulo are Are wa' rub'antajik are wa' kb'ix pa kaxlan tzij equinoccio de primavera k'o ta pan uwi' xuquje' kqansik pan jun qano'j k'ut k'o kqeta'maj rub'antajik urilik ri wir kab'ajil. Chqeta'maj b'a' jawa' kub'an ri ub'e ri loq'alaj q'ij chuwach ri ulew. Chiqawach uj maya' winaq nim wa' kel wi, nim wa' upatan.